Nyob zoo, nyob zoo na cov kwv tij. Hnub no ces kuv mus saib twm. Leej twg cas siab phem luaj muab kuv tus twm tua na. Muab kuv tus me nyuam twm no tua na. No, lub qhov no nej pom no na. No yog ib tug nyuam phawj. Kuv tus twm no ces ib xyoos twm, nws nyuam qhuav muaj ib xyoos twm thiab. Tus no nws mag tua ntau ntau zaus, nws yog ib tug nyuam phawj, nws mag tua ntau ntau qho li thiab. Ob peb hnub ntawm ib ces nws mag tua ib qho no, no zoo na, ces yog no rau qhov no thiab peb pem ntshav los. Thiab ob peb hmo ntawd nws twb raug tua ib teg ntawm no thiab na. Zaj no nws raug tua ob lub nyob rau zaj no thiab. Ntawm no nws kuj raug ib teg nyob ntawm no, ib teg nyob ntawm no. Es zaj no no ces kuj raug ib teg hauv no thiab, raug ib teg hauv qhov yoov ya ya no. Zaj no yuav qhuav raug xwb. Tau ib hmo ob hmo no los xwb, raug ib teg ntawm no thiab ib teg hauv. Ob hmo ntawm ib ces ntawm no nws raug ob lub ntawm no thiab, nws raug ib lub ntawm no thiab. Nws raug ntau ntau zaus li os, tus twm no nws raug cov me me li no uas tsis tshua mob heev no, nws raug ntau ntau zaus li thiab. Tsis paub tias xyov leej twg cas siab phem luaj tiag, muab yus tus twm tua li xwb tiag. Kuv mus muab cab los khi rau ntawm tsev, noj zaub ntawm tsev ne. Sab no kuj raug thiab, thaum ntej ces ntawm no kuj raug ib phom ntawm no thiab na yom, kuj raug ib teg ntawm no thiab ib teg qhov cov pliav me me no thiab. Raug ntau ntau phom heev li tus twm no. Peb plaub hmo ces nws raug ib teg, peb plaub hmo ces nws raug ib teg, mus rau ib kiab thiab ces nws raug ib teg li na. Tsis paub tias xyov tus twg yog tus tua. Lub caij no ces twb tsis muaj qoob txhoj li thiab, sawv daws puav leej twb tsis ua teb, twb tsis muaj qoob hauv teb ces twb tsis muaj qoob txhoj li thiab. Luag tej li los kuj muaj ntau ntau thiab tiam sis ua cas tsis tua luag li, tsis tua yus li thiab. Yeej tsis paub tias yog vim li cas li tiag. Tus no thiab ib tug niam, tus niam nyob tom no. Tus niam yog tus no. Tus niam no mas nws ho tsis raug thiab, tab sis mas tus me nyuam mas tsis paub li lauj, tus me nyuam mas tsis paub tias xyov cas nws pheej raug tag li tiag. Tus no yog tus niam na yom, tus niam uas yug tus me nyuam pov tas na yom. Tus no yog tus niam. Kuv nyob qes zog ces kuv thaij tsis tau sab tod rau nej saib. Tus no yog tus me nyuam phawj na, tus ntsuag phawj, ib tug ntsuag phawj loj kawg, nws ib xyoos xwb los nws twb luaj nws niam li thiab. Tus no nws muaj ib xyoos xwb tiam sis nws twb yuav luaj nws niam li na. Muab saib mas nws kuj, cov twm no kuj yog cov loj zoo nkauj kawg thiab kuj dav kawg yog, kub zoo nkauj kawg kuj dav kawg. Loj heev tus twm no, puas nyiam thiab. Seej them os, seej them thiab na. Thaum ub ces nws twb raug ib phom ntawm no thiab, thaum ub ntej zoo raug ib phom no thiab. Pheej yuav yam ntsev xwb. Thaum ntej ces nws twb raug ib teg ntawm no thiab, ces zaum no zoo yoov tom voos tuaj. Hlub kawg tsis muaj chaw tso li thiab. Nyob taug kev rau ntawm tej ntawm tej xwb, los luag muab tua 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 li thiab, tsis pom qab yuav tu mus li cas li lawm tiag. Du kawg zoo nkauj kawg thiab. Noj zaub ces kuv tuaj saib, muab khi ze ze rau ntawm tsev, muab tso ze ze ntawm tsev ces tuaj saib xwb na. Tuaj saib noj zaub kom txhob mus txhoj lawm dab tsi tej xwb. Tus maum tom no, tus maum kuj zoo nkauj kawg thiab. Tus maum ib tug loj loj nyuag li os tus maum no. Peb saib twm li ntawd xwb na, yog peb mam sib ntsib dua.